Ili tumpang dak cin hong along. Lidar tumpang nang coba. Hala so MEC non obijit kru akahai. Alang li muhet jong li phang athan lo jet dak ke ne hilio local. Apot cin thong asor ne phanang te hairon. Cin thong asor phan situ an pita me nang tu man sin nang somjai pu. Cin thong arat matha me sen nang li phan tum ong dung abut pen obijit kru phan same tum dak pe hai dun lo. Sapinian yali tum pilot hek long abang ke. Hala hadaron Karbhar akam pen cenglok non JJM punoy ason tin ice cream cin thong asor kelong dundoma na tum putha bithung banang chodet bifu banang chodet along kaprek homos tiban sida ka bangke tum hana bangke nang chi pujam lo da ka bangke lasile tum kachini ning da khelo alang li tum han la tai ki bidang theklong loke adho ko tum hare son sonia kampi piniani bil pitha ma bil long onde Lasi don mali, ili tuma bangke, lahela bangke, rong so rong bot itu manganon pini penap dam nangpo. Lasi nona sorkara bangke, kopia posi nona bangke tum kaperem nanggi, itu kapere me meang hek hidum doko. Kacoba ya bangke do piglo, salah suang bong ata nonyong si kahailat itu bangke, kapere me me yang hek hidum doko kalo. Hala suang hek bang kopilo, UCC, Uniform Civil Code. Tum pini radak. Tarik reponi radak cinthong mundol kongres ahin pen dak mega padupon kala heloje pining ningkan surini ra incorrectly MP gili dalong cinthong along kongres ka chip hai ponjia phansini ditum la ongdung mundol kongres la pen PCC a president secretary pen danglok youth a secretary president pen youth a committee an phan la pen mohila committee an phan chehangsi ini tum ja kong chi phirang pini pen ke claim ke dam ponji awar sayan chithan chimum ponlo la pen ini tum ning kacematha ngoni phut ke wang wekji ke wang ji IMP election kili ke congress hai ponji tu sini tum rada phanta pachini ponlo la pen ke dam tang BJP a sarkar tum cinthong along le phan thang awar sai akirap akitu ka vi pen a joini pini ongdung akhasia tumata congress a phan majority na chi pidu na si het ni tum alum ke dam ta ongdung akhasia tu majority na chi pidu lo la pen ke Nepali tum ta sona taksi ongdung majority na chi pidu lo la pen ke ni tum dak cinthong akarbi atum ta non luara akarbi atum ta majority do sini tum chi theglong lo la sini tum hai ponwek ji po phan sini tum ini chithan chi mum pon lo la pen ni tum rong rup ke dam ji rat hini jang ria phan non ni prang ini tum cinthong a hawar kaching thu rangi asai la puhelo la son helo ki than ki mum ponjia phan sini tum pini chi sik che dang kon lo la peni tum pinak pen ke PS tin mate arong tin ki lujia phan sini tum chi sik che dang kon lo Pini dakin phamondol kongres pen kanon MP kili galong cinthong along mesen pen ke claim ke dam thekje phan pini office samini tum opening kon lo la bang so office opening galong samini tum ong tung menit chetong lo lidar tuman chetong pen lo Asi nona bangke ni tum chini lo jadak cinthong along ke BJP tum rong sophan kachobe lahai urunodoi pencenglok ason ice cream penceng kamlang tum kachobe tun rat tum chini lo la bangso ka chini jo ni pen sipni ni tum long bangke ong dung bang hibang potum dak kedo khasi punon la pen gurkha tum punon la pen karbia tum punon dak bangke tum long nang serap dun ong dung tum siduro la sini ligi thekdam long teng botang ke cinthong habar bangke nanon MP election bangke cinthong bang ni tum kongres tum hai pen vek po pusini tum bangke angring ke thek polong la cinthong constituency long polling station long tin da dos la so long ko an long nang tum ke hai pun ning che the ni tum kaddu ko bedak PS ken tum coroner kep do in coroner kep lo sameni tum si hai ponji pusini tum non ateng pro tum ke hai yang thek thipik athama tum ke ren yang thek ape athama mohed jong alam tum ke chathang si ke dam tang tum alum hisam tum survey dam lo aso survey long bang ke api system ta hapu tani tum long nang chopo ogdun nang tum social media tum sab thek long lo ratum sami thek long lo ke dam tang tum apu ke sok si ke tum ke dam ke hada ka bang ke umat long punon umla per long besame hawang long besame susuti long besame ada ongdung tum sini tum long nang chopo ogdun lo asi non ke bang thuji nang chopo kon je tum same BJP pen PLC pen tanon chopo ogdun do pigla lasi hala sol tum hanin tum prabjing pen non ke accept je tum si sik ding si gedolo lasi non bang ini tum apresiasi tinta cinthong long bang ini tum silit pon tu sini tum ning ki the pon do bang ini tum ini public rat phan le ke hang kalin tum lidar an si che hang lo sampai pin tani tum dak 90 100 an kali tum lidar chetong lo athema PCC secretary jan tum hangchot la pen mondol se che hangchot la pen jut mohila se che hangchot la sipinnya bang ne tum budi sore che than lo
kasi rong ke ludia pan kasi prabjing pen nong we pen abang ni tum rong ke ludia pan ke tum mangke pang ceng pom